अहानबदा मरोइबा पाव इंडियन आर्मी न मणिपुर की लैमखोंगदा आर्मी रिक्वायरमेंट पांगथोकपा याबगी अयाबा पिरकले हाइना चीफ मिनिस्टर बिरेनना फोंदोखरे अमदी हौखिबा पुंग कुनमरीदा इंडियादा नौना कोविड पॉजिटिव ओइबा मियोय लिसिंग तरामरी सुपना चनिपानगा कुंठा थेंगनख्रे मियोय कुंठा तरुकना लैखिद्रे खुरुमजरी नुंथेलगी पोनी टीवी मणिपुरी पाव मीटिंग ताबिरबा पुनमपु लकी तखेलंबमना तरामना ओक्चरी हौजिक पाव संदोकना पिजरी असेंबली दा वा फजना ngangbadu natte miyamna pamlibasi mitmangda uhanbaduni इंडियन आर्मी न मणिपुर की लैमखोंगदा रिक्वायरमेंट पांगथोकपा याबगी अयाबा पिरकले अग्निवरदा सरुक यारुबा मियोइसिंग अदुगी दमक मणिपुरदा एक्टिव सर्विस तौबदा खुदोंग चाबा पीगनी हाइना मणिपुरदा चीफ मिनिस्टरना नोंथोंबम बिरेनना हाइख्रे वाफम असी ngasi mahakna ahanba manipur rifle gi banquet hall da pangthokiba karjin bj diwas ki thoramda phongdokhibani thoram aduda mahut minister WANGKHEMCHA health minister sapam ranjan social welfare minister haikham dingo youth affairs and sport minister k govindas industrial minister nemchak kibgen wangkhai gi mla th arun kumar oinam gi mla nalini Chief Secretary DJP amadi civil amadi police ki makok thongba singna saruk yakhi Chief Minister makhatana haikibada adungai lising amaga chamapan marifu mapangi July 13 Pakistan amadi India anigi marakta sokna khiba lan Kargil warda India gi lanmi singna mai pakpa purakhiba numit adubu ningsingduna pangthokpa thoramni Numit humfutara mari chupna sokna khiba lan aduda India gi lanmi chaungaga kuntaret leibaki damak thawai katkhi ireibak nungsibagi wakhal yaudana leibaki damak kathokpa ngamloi mama leibak nungsiba lanmi singbu awang bathakta ikai khumnaba mathautai haina phongdokhi khungangi lamda PMGSY da chanhaudaba khudingmak Sengat nabagi damak center dagi senthang lauthagani lakadoriba August 15 amadi Prime Minister gi gar gar tiranga haiba India da chahi humfutara manga ning tamlakpagi pangthokliba Azadi ka Amrit Mahotsav asida yumthong khudingda machu ahungi firan paihanbiyu haina appeal tawrakhi Bharat lami singi rona paraba magi mathona amadi kathokpagi gulduna Bharat ge ningkha tamba Kilai dagi adumba Pakistan ki lami singa du tan thokuna mapu phaba Bharat ki sabsaba sovereignty country magi sovereign country magi phirepru thamangam khibani hujikte akoi ngasi lambi semni mathang sahi kaini akoi ki nong sisu kuta ma adagi akoi ki what quality sisu ai apel tawingi quality simadi akoi honorable minister sri obiri lambi ki simadi masimadi compromise tawgumse any gwang ni kwajari se but lambi sine hena priority bira kanda akoi madumadi compromise tawna bida karena wana haningi koso kona biri yam mare lambi Thaubal district ke Samaram gram panchayat ta Uswala gas connection pigani haina miyam dagi sel khongat kre haina khunja singna phongdokre wafam adu ngarang nungthil Samaram da miyam gi oiba mifam ama pangthoklaba matung paumi singa unaba amada Samaram dagi ngangbam Robin kauba amana phongdokhibani mahakna handak panchayat ki mikhalda Samaram GP da pradhan miref oigani thaurang tauribi nupi amana Uzwala gas pigani haiduna samjaraba miyam dagi sel oina lupa lising aniga chaunga dagi lising ahum phawbagi changda khongat khre India lenga ki fazakraba scheme asigi makhada asumna sem sel khongatlu haibagi ayaba karamba authority na pibano haibadu mari leinaba singna thigat piyu sel lawfam thok tabada namthak tawraga laukiba sel sing asi amuk masa masada handohan biyu haina su takshinki lalhauba singa mari lainai haibagi wafamda Assam dagi chana thaknaba potlam sing puthok pushin tauba agent ama Karnataka police na Bangalore dagi ngasi fakhre Indian Express na report tawrakpagi matung inna faraba miyoi adu Akhtar Hussain kawi hairi amadi Tilak Nagar hairiba mafam aduda English sing aniga kungi February dagi mamanaba ahum
punna leirakpani hairi faraba mioi adu courta puthok matung numit tarani police custody da remand lauthakre hairi city police commissioner C.H. Pratap Reddy na haikibada faraba mioi adu wahang pahung chathabada mahak agency kayaga pullaga naha singbu lengak ki mayokta lana lamjingba misak amani haiba khangba ngamki mioi aduga pulamba organization punamak thigatuna makha taba wahang pahung chathanaba police custody da thamkhre hairi Meghalaya State BJP की Vice President Bernard Merak की तुरादा लैबा फार्म हाउस ता नत्तबा थबक चथफम ओंथोक लंबगा मरी लैनना इंडिपेंडेंट प्रोब अमा तौनबा मेघालय कांग्रेस ना तक्सिनख्रे मेघालय कांग्रेस की लुचिंगबर रोनियल लाइदु ना फार्म हाउस अदुदा चथरमलिबा थबक अदुगी मरुमदा लैंगाकलिबा मेघालय डेमोक्रेटिक अलायंस MDA गी चावरबा अमोटपा थबक कया अमा लैरमखिगनी हाइना फोंदोकी लैंगाकी असोइबा सिंह कुपसिनबा MDA की मापांग ओइना चटमिनरिबा BJP की वाइस प्रेसिडेंट की फार्म हाउस ता रेड अदु चथकिबनी स्टेट की होम मिनिस्टर अमदी पुलिस ना बर्नार्ड मेरिक की थबक थौरम सिंह मतौ करमना हाना खंगलमद्रिबनो कांग्रेस लुचिंगबा रोनी लाइडोना हिरम असिदा चीफ मिनिस्टर की युमदगी इराप लापतबा मफम अदुदा चाथरमलिबा फत्तबा थबक सिंह अदुगी मतंगदा इंडिपेंडेंट ओइबा एजेंसी अमना थिगत हनगदबनी हाइना तक्सनकी पाउगी मरकथना अतेंबा ब्रेक अमा लौमिनसी पोनी टीवीना मखल मथेल की थौरम सिंह संदोक्तुदा मियाम की सेवा तौजरी मसिदा हेना माय पाकनबगीदमक पोनी टीवी की यूट्यूब चैनल अमदी फेसबुक पेज ता लाइक अमदी सब्सक्राइब तौबिरो लोइना लोइना MCTV की चैनल नंबर 988 अमदी ISCOM की चैनल नंबर 142 दा मियाम ना मीटिंग ताबिदुना मपुंग फाबा चैनल अमा ओहनबियो हेना माय पाक चैनल अमा ओइनबगीदमक पोनी टीवी की कांटेक्ट नंबर 9362511104 दा कांटेक्ट तौबिरो मखादा पिजरिबा कांटेक्ट नंबर नत्रगा ईमेल असिदा मियामना सजेशन पिबिरकनबा हाजरी मियाम की सजेशन बु खौरांगना नाइजरी ब्रेक की मतुंगदा तरामना ओक्चरी मखाताबा पाव पिजरी ngasi national hirat case ka mari lainana congress ki luchingbi Sonia Gandhi bu enforcement directorate office ta kaukhat khre enforcement directorate ED office ta mahakna lakpada Sonia Gandhi amasung Priya Gandhi shu yaurakhi ningsing bayai ikui kuidana tha asigi thokiba sangolsen numita mahakpu pung anirom national hirat case ki matangda wahang pahung chathaki Rahul Gandhi amadi Sonia Gandhi asi Young Indian Private Limited ki sing ngakpigani sillang batanatana achauba shareholder amasu oiribani hauzik fauda Sonia Gandhi na Young Indian Private Limited ta 95% ki shareholder amasu oiri लाइबक थिबा थौदोक अमदा गुजरात की बोटाल डिस्ट्रिक्ट ता ngarang numidang hu chenba yu thak ubadagi miyoi kunmathoi lekhidre amadi kun amana tongan ba hospital singda laikat nakre hairi थौदोक asigi matangda Gujarat Anti Terrorist Squad ATS amadi Ahmedabad Crime Branch su thiba humbagi thabak chathaba haukhre Gujarat ki DGP Ashish Bhatia gi matung ina थौदोक asida Chena Bamioi ahum Mithelgi company da Godwood manager oina lairiba Jayis Elias Raju Mahaki Mari Mata Sanjay Amadi Pintuna Lupa Lising Humfurongi Mithel liter chani packet macha masada handuna miyam da yu saraga yonki loinana liter chamriga yankhaigi metal su fagat pangamkhre hairi thaudo asi botal district ke manung chanba Varvala taluka da leiba Rosette khul amadi thangnaba khul gi khunja khara Varvala amadi botal gi government hospital singda pukhalakpadagi khanglakhibani hairi numit nini gi Gujarat khongsat kamari leinana hauzik Gujarat ta leiriba delegate chief minister
Arvind Kejriwalna thodok asi yamna laibak thiba ni amadi Gujarat yu thingbasi che khaktada oiri maramdi aingi mayokta yu yonfam kaya ama state asida yoliba asi lenga ki mateng yawi haina phongdok laduna masigi mathakta thiba humagi thabak chathanabasu khanghanki Myanmar democracy hanjin hannabagi khongjang sangsilamba activist mari ngarang leibaki mayokta sarau sile haibagi maralda Myanmar gi military na sibagi cherak pikre makhoi mari adudi hana mihut oiramba Fiao Jia Thau writer amasung activist ko Jimmy halau mayo aung amadi Tura Jauni ngarangi thodok asina chahi kayagi matungda Myanmar da sibagi cherak piba ahanba oigani hairi thodok asina malemgi thakta leibak miyoi amadi lup kayana yaningdaba phongdorakli ningsingbayai lising ani kunmathoigi February thada Aung San Suu Kyi na National League for Democracy NLD makhada luchingba lengak asi Myanmar military na Kof Taukibani Amadi Masigi Mayokta Miyamna Irang Kaya Hokiba Laikrabani Military Kof Ki Mayokta Sem Kiba Party National Unity Government NUG na Thodok Adubu Akanba Mawongda Yaningdaba Phongdok Pagaloinana Nungaitaba Phongdokre Union Health Ministry ki data gi matung inna India da haukiba pungkun mari asida nauna COVID-19 positive oiba miyoi lising tara mari supna chanipan ka kuncha thengna kre lising tara nipan supna chama ga yankai mapan na laina asidagi fagatki amadi miyoi kuncha tarukna laikhidre masiga tharaga hoji fawda laikchat asina maram oiraga Laikidaba migi masing punna lakmanga lising kuntaruk supna chamaga tara oikibaga loinana hauzi India da COVID na naduna laiba migi masingna lak amal lising nimfutaret supna changaga tara nithoida hanthakre positivity rate na chada ahum dasmik mari nipan oiki amasung fagatpagi changna chada mari futara nipan dasmik mari taret oiki Health Ministry gi matung inna hauzik fawda laina asidagi ngakthoknaba leibak asigi oina crore chaniga ani hena COVID vaccine kapthokre haidi laichet asina laikhidraba miyoi kuncha taruk asi Kerala amadi West Bengal dagi miyoi taret Maharashtra dagi Taruk Gujarat tagi ahum Delhi amadi Punjab tagi miyoi ani amasung Chhattisgarh Haryana Madhya Pradesh Manipur Meghalaya Odisha Tripura dagi amadi Uttarakhand dagi miyoi amamamni hairi Wako India Kickboxing Federation na July 18 dagi July 19 fawba West Bengal gi Manung Channa Laiba Kolkata gi Eastern Railway Sport Complex ta pangthokiba tournament aduda mai paklakraba Jiribam gi sanaroi sing amadi team coach singbu Maitai Naha Club Ningthem Khunjau na sinduna Ningthem Khunjau Community Hall da taramna okre ngasigi thoram aduda KH Brajamani Maitai MNC gi President NG Ashok Kumar amadi Ingudam Sangmor na saruk yaki Jiribamgi oina sanaroi taramanga na saruk yakiba aduda gold manga silver ani amadi bronze taruk phangduna punna medal tarahundoi phangba ngamki loishilakpada maru oiba pau amohana pizari Indian Army na Manipur gi laimakhong da Army requirement pangthokpa yabagi ayaba pirakle haina Chief Minister Birena phongdokre Amadi haukiba pung kun marida India da nauna COVID positive oiba miyoi lising tara mari supna chanipan ko kuncha thengna khe miyoi kuncha tarukna laikhidre Matang sida nungthilgi Poni TV Manipuri pau loishinjare meeting tabiriba punapu amohana khurumjare